maka bage nindu, Guru? Isi bage bendera merah putih. Ue. Bangkit ka semangatku. Semangat ka kam, Guru? Semangat ka aku. Iya. E maka seterusna pe kari, semangat kita. Semangat kita, Tuhan. Guru. Iya. Tapi, Guru, i bas paksa enda si bage bendera hari kai, Guru? Hari kemerdekaan, Guru. Kepiga, Guru? Ke-75, Guru. Iya, ke-75. Mungkin man agi-aginta pe, ingetsa kerina, mungkin kita kang la singet me. Ue, Guru. Tapi bas paksa enda, ban keriahen ukurta, aku lit kai istimewana, Guru. Kai, Guru? Kita pe kebaktian hari Minggu. Iya. I je kita kebaktian 17 Agustus. Iya, Guru. Aku pe tubuh 17 Agustus. Selamat, Guru, adi bage. Iya. Enggo kerina seluruh Indonesia ngerayaken ulang tahun, Guru. Amin. Amin. E maka rende kita, bukan kuat, bukan gagah. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, sebab iberekenNdu denga kesempaten ras waktu man kami, lako banci kami jumpa ras anak-anak sekolah minggu kami bas wari enda. Bage pe Tuhan, kentisik nari terusken kami acara kami, i bas benan-benan nari seh ku akhirna kari, Tuhan tetap campur tangan, Tuhan tetap si jaga kawali kami kerina. Endam kami Tuhan ras pertoton kami, reh kami ku Kam arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, ninta dage kerina. Amin. E maka rende kita, tandana kita senang jadi anak Indonesia. Aku anak Indonesia. Aku anak Indonesia, aku anak Indonesia, kamu anak Indonesia, kamu anak Indonesia, kita semua anak Indonesia. Aku anak Indonesia, aku anak Indonesia, kamu anak Indonesia, kamu anak Indonesia, kita semua anak Indonesia. Anak Indonesia, kekasih kita mana? Mengasihi Tuhan, melakukan firman-Nya. Anak Indonesia, kekasih kita mana? Mengasihi sesama, seperti diri sendiri. Oh, melala kita menjadi guru. Jadi, gelah menyambut ku Kata Dibata kita, gelah sibegiken Kata Dibata, rende ka kita lagu penyembahan. Lagu penyembahan, Doa Buat Indonesia. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, i bas paksa enda, i bas kami ngikuti kebaktin KAKR-ndu. Tuhan, tedem pujin enggo endeken kami lagu meriah man bandu, sebagai pengataken bujur kami enggo temanindu kegeluhen kami. Jenari Tuhan, kentisik nari ate kami megiken katandu, ngerana Kam ku tengah-tengah kami, Tuhan, ngerana Kam arah kemahenNdu, pelayan KAKR-ndu, lalu bage Bapa, katandu pe banci ipesehna nandangi kami kerina anak KAKR-ndu. Bage pe Tuhan, kerina anak KAKR-ndu, subuk i ja pe ia ringan. Tuhan si masu-masusa, Kesah Si Badia si ringan i bas pusuh ras perukurenna, gelah banci begina katandu i bas wari si sendah. Ngerana Kam Tuhan, kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man bandu. Amin. Ade-ade si ikelengi Tuhan, bahan renungenta i bas kebaktin mingguta wari si sendah ibuat i bas Sepania 3 ayat 17. Sepania 3 ayat 17, bagenda nina Kata Dibata. Tuhan Dibatandu ras kam kap. KuasaNa mereken kemenangen man bandu. Ngena ateNa kam, dingen i bas keleng ateNa iberekenNa bandu geluh si mbaru. Rende dingen ermeriah ukur Ia erkiteken kam. Ade-ade si ikelengi Tuhan, tema Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda, e me pahlawan yang memberi kemenangan. Siulihi cuba sekali nari, pahlawan yang memberi kemenangan. Iya, pahlawan yang memberi kemenangan. Ade-ade si ikelengi Tuhan, i bas bahan renungenta i bas minggu enda, enda janji Tuhan nandangi bangsaNa. Ise bangsa Tuhan? Bangsa Israel. Kai janji Tuhan nandangi bangsa Israel? E me janji keselamaten. Janji keselamaten nandangi bangsa Israel. Kai kin si jadi bas bangsa Israel makana lit janji Tuhan kerna keselamaten? Ise ngetehsa? Janji Tuhan kerna keselamaten nandangi bangsa Israel erkiteken paksa si e bangsa Israel sangana i bas taneh pembuangen. Bangsa Israel i bas ia la patuh nandangi kai si ikataken Tuhan, lit bangsa si deban njajah bangsa Israel, talu bangsa Israel. La ia isampati Tuhan, ipedia Tuhan ia talu iban bangsa si deban. E maka talu bangsa Israel i bas peperangen e, jenari ibabana ku taneh pembuangen, jadi tabanen. Adi sibayangken jadi tabanen i bas taneh pembuangen, nggeluh la banci ate-ateta. E enggo ise nde si naban kita, ate-atena geluhta. Bage bangsa Israel paksa si e. Tapi ade-ade si ikelengi Tuhan, amin pe nembeh ate Tuhan nandangi bangsa Israel, tapi belinen denga ka keleng ateNa nandangi bangsa Israel. E makana iberekenNa janjiNa nandangi bangsa Israel, janji keselamaten. Adi bangsa Israel nggit ulihi patuh man kai si iperentahken Tuhan. Kai janji keselamaten si ikataken Tuhan nandangi bangsa Israel? E, i bas ayat 17 ndai. Sepania 3 ayat 17 ikatakenna, "Tuhan Dibatandu ras kam kap, kuasaNa mereken kemenangen man bandu." E maka, arah janji si ibereken Tuhan e, itepatiNa nandangi bangsa Israel. Teridah, i bas bangsa Israel iperangi bangsa Amalek, Tuhan erdahin i bas tengah-tengah bangsa Israel. Dua i je pejuang si ipakeken Tuhan. Si pertama, Musa ipakeken Tuhan gelahna banci cinder ia i datas bukit, itagangna tongkatna ku datas, e ipake Tuhan Musa gelahna bangsa Israel banci menang ngelawan bangsa Amalek. Si peduaken ipakena Josua, e erperang i teruh, e Josua jadi pemimpin nandangi bangsa Israel i bas ngelawan bangsa Amalek. Pendahin Tuhan, i bas ipakekenna Josua, ipakekenna Musa, si mimpin bangsa Israel, menang bangsa Israel i bas melawan bangsa Amalek. E maka adik-adik si kelengi Tuhan, i bas paksa si e, ersurak meriah bangsa Israel i bas Tuhan enggo mereken kemenangen man bana. Adik-adik si kelengi Tuhan, minggu enda, tema si seh man banta e me pahlawan yang memberi kemenangan. Pahlawan yang memberi kemenangan. Tanggal piga sekalenda, adik-adik? Sekalenda tanggal 16 Agustus. Tanggal 16 Agustus. Berarti pagi tanggal 17 Agustus. Tanggal 17 Agustus, e me hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia. Ih, engkai makana hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia? Kai kin si enggo jadi man bangsa Indonesia makana lit ka hari ulang tahun kemerdekaan? Kepeken bangsa Indonesia e pe pas ka nge bagi bangsa Israel ndube, nterem ka nge si njajahsa. Nterem si njajah bangsa Indonesia. Si njajah bangsa Indonesia, Jepang, Belanda. Belanda lit 350 tahun ijajahna Indonesia. Indonesia di bawah kekuasaan bangsa Belanda, la banci ate-ate bangsa Indonesia erkai pe. Bangsa Belanda ngaturkenca. Tertindas me bage, tersiksa, menderita. E si jadi i bas bangsa Indonesia, i bas paksa si e. Tapi kenca Tuhan Yesus nemani bangsa Indonesia, ipakekenNa piga-piga pahlawan si banci mbabai mimpin bangsa Indonesia erperang. Ise ngetehsa ise saja tokoh pemimpin si ipake Tuhan erperang i bas negara Indonesia enda. Ise ngetehsa? Lit si ngetehsa, adik-adik? Salah sada si pake Tuhan i bas jadi pemimpin guna memerdekaken bangsa Indonesia, e me Sisingamangaraja. Sisingamangaraja ipake Tuhan mimpin bangsa Indonesia i bas erperang i Tapanuli. Si peduaken, pahlawan Imam Bonjol. Pahlawan Imam Bonjol ipake Tuhan mimpin bangsa Indonesia erperang i bas Sumatera Barat. Jenderal Sudirman, Pattimura, e ipake Tuhan guna mimpin bangsa Indonesia i bas erperang nandangi bangsa si deban. Teridah me, makana kerina pemimpin Tuhan si makekenca, Tuhan si mereken gegeh kengasupen, makana banci bangsa Indonesia seh 75 tahun gundari enggo merdeka. Adik-adik si kelengi Tuhan, melala si idah. Aku akap la pe kucidahken, adina i bas sekolah pe enggo melala icidahken guru uga kerna bangsa Indonesia guna memperjuangkan kemerdekaan. Melala kal pejuang ndai mate. I bas bangsa Israel pe, i bas ia ngelawan bangsa Amalek, melala kal gugur pejuang ntah pe bangsa Israel guna ngelawan bangsa Amalek. Indonesia pe bage, i bas peperangen si pimpin Pattimura, Sisingamangaraja, melala nge si gugur i bas paksa si e. Tapi Indonesia merdeka erkiteken Tuhan, Tuhan si nemanisa, Tuhan si nampatisa. Jadi adik-adik si kelengi Tuhan, adi enggo kita merdeka 75 tahun ka kal enggo dekahna, kai dage si bahan tanda keriahen ukurta i bas Indonesia enggo merdeka e? Me patut kita ngataken bujur man Tuhan, me bage? ngataken bujur kita man Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Sitoutoken negaranta enda, sitoutoken pemerintahenta enda gelah banci ipimpinna ka negaranta enda alu mehuli. Jenari kita selaku anak KAKR lebe, kai dage si banci sibahan, silakoken guna ngisi kemerdekaan enda? Bage. Gundari pe enggo banci kita jadi pejuang i bas ngisi kemerdekaan enda. Kai banci siperjuangken? Sijaga keamanan i bas kutanta. Anak remaja, GBKP suka, la lit si rubat-rubat nina pagi. Enggo jaga keamanan i bas negaranta enda, khususna i bas kutanta lebe. Anak remaja GBKP suka, la lit rubat. Anak KAKR suka mejile kerina, ngerana pe mejile. Beluh ertoto, beluh njaga kebersihen, lanai man suruhen mamakna pendahinna. Enggo dahikenna dahinna tanpa diperintah oleh mamaknya. Rajin belajar. Tutus ate sekolah. Anak-anak si mengisi kemerdekaan. Rajin belajar, gelahna banci anak-anak si KAKR si gundari, e ka pagi nggantikenca pemimpin-pemimpin si enggo jadi pemimpinta i datas gundari, kita ka pagi nggantikenca. KAKR si kelengi Tuhan, pagi kita ngerayaken hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia ke-75. Tema si sehna man banta, pahlawan yang memberi kemenangan. Gundari anak KAKR jadi tokoh-tokoh pahlawan si banci memberi kemenangan i bas tengah-tengah kegeluhenta. I bas kai kita menang? Melawan arus kemajuan zaman enda. La terlibat i bas narkoba, la terlibat i bas judi, la terlibat i bas perkelahian, pejuang i bas tengah-tengah kegeluhenta anak KAKR si kelengi Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Bapa kami si di Surga, i bas lias ras keleng atendu, tetap icidahkenndu nandangi kami, Bapa, uga kin arusna kami, anak-anak KAKR-ndu, uga kami nginget i bas perjuangan para pahlawan si enggo mperjuangken kemerdekaan i tengah-tengah negara kami enda. Bage pe Tuhan, atendu arah katandu si seh man kami i bas wari Minggu enda, gelah namin kerina kami anak-anak KAKR-ndu banci jadi pejuang i tengah-tengah kegeluhen kami, ngasup kami mperjuangken kegeluhen kami i bas kegeluhen si mbaru, si mehuli, si ngena atendu. La kami terlibat i bas perkelahian, la kami terlibat i bas perjudin, la kami terlibat i bas kasus narkoba, erkiteken gegeh kuasa Kesah Si Badia si ibereken Tuhan jadi penampat nandangi kami, guna ngasup kami kerina anak KAKR-ndu jadi generasi si ersinalsal i tengah-tengah gerejandu, teridah arah persekolahen kami, arah pergaulen kami, maba kemaluhen ate nandangi orang tua kami, terlebih pe tama kemulian gelar Tuhan. Bujur nina kami Bapa, reh kami ku Kam, arah Yesus Tuhan kami. Amin. enda, banci denga ka kami guna muji dingen pemuliaken gelar Tuhan. Bujur Tuhan, i bas kerina puji-pujin si enggo banci ipersembahken kami man bandu, alokenndu dage Tuhan puji-pujin si enggo isehken kami bagi bau si merim si ngena ate Tuhan. Rikut pe Tuhan, kerna persembahen si enggo ipersembahken kami pe, Tuhan si ngalokenca, ajari ka gerejandu guna makekenca. Bage pe katandu Tuhan si enggo ibegiken kami, Tuhan si ngajari kami gelahna banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami setep-tep wari, i ja Tuhan kami enggo merdeka, em kapken bekas keleng ras lias ate Tuhan man kami. Tuhan, kerina anak sekolah minggu Tuhan, i ja pe ia gundari, Kam si masu-masusa, si mereken ia kesehaten, dan Tuhan, i bas persekolahenna pe tetap ka Tuhan si masu-masusa. Man orang tua kami pe Tuhan, Kam si masu-masusa, si mereken ia gegeh kengasupen, gelah tetap ngasup ia ngkepkep kami kerina anak-anak Tuhan. Rikut pe kerina Tuhan, pelayan KKR Tuhan, la lit ngasup, la lit kegegehen kami adi la Tuhan si ras kami. Kerna pe Tuhan, i bas hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia, Kam dage Tuhan si masu-masu Indonesia enda Tuhan, i bas kerinana Bapa Kam ka si ngajari pemimpin-pemimpin kami mulai dari tingkat tertinggi seh ku terendahna, gelah banci ipimpinna Tuhan bangsa ras negara kami enda alu mehuli. Gendek toto kami Tuhan, ngendesken kami, ras-ras kita erban pertoton Tuhan ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipedia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si ndai enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami maba Kam ku bas percuban, tapi olainilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa,